Nisenggipa sakantikon Hello DP channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Robibar sal ong·a, tarikde 23 July, 2023 tarik ong·a. Ia attamni bako na·simangna anga minggni ma·mo koborrangko ra·baaha. Ian winter capital-ni related kobor aro Manipur-ni related kobor ong·enga. Unigimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Arake skanggipa winter capital-ni related koborrangko an·ching knangna. Ukumu chakenba minggnini bidingo A·chik dolni sorkario dabiani antigni ong·angpilaha. Dake ong·engon A·chik dolni General Secretary Barnita R Marakni be·enni gita bilgrianirang ong·angengon ba bilgrianiko man·angengahani gimin mondolini manderang uko grongna re·baenba una jatni namgnina dakrikengon gisikni gita aro be·enni gita ba bilko on·china Isolo bi·chakaniko dakangtokaha inenba koborna parataha. Warake A·chik jatna namgnina winter capital-ko Turao songchina dabie aro roster system-ko backlog policy-o implement ka·china dabie hunger strike ka·ani antigni ong·angpiloba Garo Hills-oni sak 23 MLA-rang Saleng A Sangmako watchanggale gipinrangni jrip dongengana The Achik Youth Movement for Better Society, AYMBS, dolni President Peter Job A Sangma jagok man·aniko parakataha. Ua A·chik MLA-rang gimikan election campaign-ni somoiode A·chik jatni namgnina ku·rangko on·gen ine ku·rachaktokachim. Indiba ia somoi man·chao uamangni ku·rang on·aniko nangengmiting somoio uamangara jrip dongenganiko AYMBS dol ra·chakna man·jaenga ineba parakataha. A·chik jatko jrip dongchina ba A·chik jat uamangko jrip dongchina gita vote on·e cheata dongjachim. Sak 23 MLA-rang Salengniko ba Saleng A Sangmaniko skie ra·china ineba ua agananiko dakangaha. Minggipin koborko niangskana. Manipurni kobor ong·enga. Je video-an viral ong·ahachim, ua video-o a·sel ong·gipa salni bako sakgipin me·chik sakgnikoba draenba jinma kal·ake so·otani ba so·ote galani obostaba ong·angahachim inenba koborna parataha. Ua me·chik sakgniban Kuki Jumi jatonin ong·achim. Ua a·selara Kangpokpi district-o ong·angskaha. Uamangko gang rape ka·ani ja·mano so·ote galangskahachim. Uamangni nokdangni manderang May-ni 5 tariko police case ka·ahachim. Indiba police-rang May-ni 16 tarikosa uamangni police case ka·gipako register ka·skahachim. Uarake sak 20-ni, sak 20 ong·ja, sakgnioni saksa chonbatgipa me·chikni ma·gipani police complaint ka·ani gitade uamangara, sakgniara uamangni nok para ra·e dongenggipao uamangko ka·sanikgija dake jinma gang rape ka·enba ja·mano so·ote galahachim. Uamangko sawa dakaha, name dake uijachim, indiba sak 100 ba sak 200 mangni gitade uamangko dake kal·ake so·ote galaha inenba police complaint ka·aha. Ua me·chik sakgniara East Imphal district-o gari su·srangtimgipani kamko ka·giparang ong·achim, dake nok para ra·e dongtokengachim. Unosa uamangkon dake dakaha aro ia a·selara May-ni 4 tariko ong·aha. Aro apsan daken ua me·chik sakgniko je nagande re·jomatahachim aro uandake gang rape ka·enba uamangkoba dake kal·ake roahachim, uaba apsan May-ni 4 tarikon ong·ahachim inenba an·ching nikatna gita man·gen. Uandake me·chik sakgniko dakgipa uan Thoubal district-o ong·angskahachim. Ua car wash ka·gipani kamko ka·gipa me·chik sakgniara ian sakgnioni saksara bilsi 21 ong·ahachim, saksagipara bilsi 24 ong·skahachim. Ua a·sel May-ni 4 tarikon ong·aha, agangimin gita. Uarake case-de register ka·jok, indiba da·alonaba police-rang ia me·chik sakgni jemangan car wash ka·gipani kamko ka·achim, uamangni case-ode darangkoba rim·a dongskakujachim inenba parakataha. Manipuro nagande re·jomataniko nike ia viral ong·gipa video-ko niksoenba BJP party-oni saksa Pondicherry-ni gitcham MP P Kanan party-oni resign ka·aha aro da·o human rights-ni niamko Manipuro pe·aniko nikenba ua protest ka·na inenba dake resign ka·aha inenba parataha. The Committee on Tribal Unity, COTU, dolni gita knaloni July 24 tarikoni a·bachengenba dingtang dingtang dakerang viral ong·gipa video-ni bidingo jingjengataniko dakna gita am·enga inenba parataha. DCW Chief Swati Maliwal Manipur a·dokona re·angaha, uandake re·baaha, uandake ua da·ode a·dokni Chief Minister Pa N Biren Singhko grongna gita re·angjolenga, aro unbaksana a·songni Prime Minister Narendra Modiko aro Women and Child Development Minister Smriti Iranikoba Manipur a·dokona re·bae nichina gita mol·molaniko dakangjolaha. Minggipinara ong·aha ian me·chikma buchima bilsi 80 ong·gipako noko dala chabi tekchangenba so·chipenba so·otgipani gimin ong·skaenga. Ua saksa buchimara jean wa·al so·chipenba so·ota man·ahachim, uara freedom fighter-ni jikgipa ong·skaachim. Uni segipako S Churachan Singh inenba minga, jekon uamangara Meitei jatoni ong·skaa, jean bilsi 80 ong·enba siangskaachim. Uko a·songni gitcham president aro APJ Abdul Kalam sagi ba mande ra·aniko dakpilahachim. Dake ong·genchim ong·oba a·songtangni jakgitelna dakgrikgipani jikgipa ong·genchim ong·oba Kuki dolrang buchima bilsi 80 ong·gipako mangmangba watjaha aro do·ga tekchangenba wa·al so·chipe so·ote galangskaha inenba koborna parataha. Koborni gitade ua buchimara an·tangni su·gipa Prem Kanta bilsi 22 ong·gipako jean jensalo uamangni songko Kuki dolrang chadrapahachim aro nok jamrangko so·baengachim, dakmiting somoio nokko watenba nokoni katchina gita aganaha aro ja·mano uko re·bapilenba rimechina gita, niechina gita ge·etaha. Uni gimin Prem Kanta burungchi katangaha, uandake re·bapile niora ukora do·ga dala chabi tekenba so·chipe so·ote galangakosa nike skaeha inenba koborna parataha. Iani bidingo uaba police complaint ka·aha. Uandake da·o police-rang sandianiko dakenga inenba kobor parataha. Damni koborangde rangsa nisoanina, na·simang sakantikon mitelbea.